Hey, what's up? Now welcome back to my channel. Abeg, make una subscribe to my channel. Okay, make we dey gist, dey know wetin dey happen for this our Naija celebrity. You know, dey know their in and out and all of that. Make una also dey like my video, okay? Because I go just dey give una better better gist wey una go enjoy, okay? So make we talk about some of the Nigerian celebrities wey don go under the knife, okay? And the ones wey you know and the ones wey you no know, I go bring am to your notification. I go bring am to limelight, make you sabi all of. As the percentage of international female celebrity wey don dey go under the knife, wey dem dey call am plastic surgery, don dey skyrocket, Nigerians too, Nigerian celebrity too, no wan dey left out. Many Nigerian female celebrity don go under the knife o. Gbagam gbagam, make I bring am to una notification. You know, when we say under the knife, we say dem don dey do surgery up and down, okay? While some plastic surgery information have been amazing, like, you know, their backside dey fine, their own dey nice, and while others, you know, e too dey big, you know, all those kind thing. So because people in this part of the world, like this Naija people, you know, dem no dey receptive about such thing, you know, going under the knife, doing plastic surgery, you know. So many people or many of our celebrities, dem dey hide their own, dey do am, you know. So when dem do am finish, before you know, gbam, dem don take picture put for Instagram, and then we go come dey ask say, "Ah ah, na wetin happen? Which kind exercise you go do like this?" But you no know say dem don go do plastic surgery. But when dem ask dem, dem no go gree talk say dem do plastic surgery. I go dey bring am to una notification, some of those our Nigerian celebrity wey don accept say dem touch their body small, and some wey no even wan hear am. If you talk am make dem hear am, dem go deny am. Dem go deny am wella. So first on the list is going to be Tonto Dikeh. Yes, Tonto Dikeh, I go dey show una her before and after photo, make you see, make you no think say I just dey talk o. I no just dey do amebo, I know wetin I dey talk, because you no go just tell me say you go just change like that overnight. Now, Tonto Dikeh na one Nigerian female celebrity wey don go under the knife, okay? She don openly talk am say she has done plastic surgery. The mom of one, a full mommy makeover, which include liposuction and, you know, breast implants, Tonto admitted her body look different thanks to childbirth and needed to restore her confidence, you know. So she come talk say she wan go do this thing, make her body come back. You know say she don born, so her belle go probably big and her boobs go don dey slack. So na she come go do plastic surgery. But her own, she just talk am loud and clear say she do am. Oya na, make una come beat am. You know the girl no dey fear anybody, so she don go do her body, make she dey happy if she dey look mirror, okay? On January 2nd, 2018, she confirmed it written on Instagram. She said, "Happy New Year to my surgeon and his crew. Wish you all a great and fulfilled new year. Thanks for all you do for humanity. Thanks for letting God use you in my life as a great source of joy. For the first time, I took my time to appreciate my new body. Damn too sexy, by the way. I cried, I limped with joy, and all I can say is I am so ready to conquer the world with my newfound confidence." We have to confess, she didn't go overboard and look really, really amazing, you know, if you ask me. Okay, so the second person wey don go do this thing wey dem dey call plastic surgery na Oyin Alex. I go still dey show una her before and after picture o, this one no be miracle. Then I no sure say anybody go church go pray make this thing just happen. You know, she do plastic surgery despite say she no gree accept am. Make I dey tell una, her body look so different. Her stomach, and she just added weight. You know, when you wan go do plastic surgery, and I no talk say I don go do am o, when they wan go do plastic surgery, dem go add up weight so that dem go suck the fat comot for their belle, come chook am for their nyash. So Nollywood actress Oyin Alex is one of the first Nigerian female celebrity whose plastic surgery transformation wow everybody. You can imagine how she looks, you know. Though she has never admitted to going under the knife, her transformation from a slim lady to an hourglass figure, just like you dey see am so for this screen, is anything but natural. How can she say that? Eh? I no believe say e dey natural. Make I just dey tell una, make una just dey use una eye dey see am. Make I see for the comment section, my dear brothers and sisters. This thing dey natural because e no look am so for my eye. We can't credit squats with such transformation, I tell you. However, we have to admit our doctors deserve some, you know, a round of applause because she looks really, really good, you know. You know, you have to just give them the credit. Okay, so the next person wey don do am na Ini Edo. You go see say before before, Ini Edo bin dey get big belle, and then her backside no just dey huge like this. But before you close eye open, Ini Edo belle don flat finish, her waist don slim chekem, you know, and her backside come big. So wetin you think say cause am? Oh, you haven't noticed, right? That's because Nollywood actress Ini Edo probably didn't need to go under the knife, but she did. Do you understand? Because she bin get backside, curve behind, had a little sculpting to make her hips look rounded. She also reportedly had a boob job and Brazilian butt lift. But we have to repeat, Ini Edo didn't need to. Abeg, if she do am, she no do am, e no concern anybody. She don already do am be that. But she looks really, really beautiful and her body is great. But to me, I kind of feel that her waist too small. So the next person wey do am na Dabota Lawson. Now this Dabota Lawson own come dey very natural. If you ask me this thing, I go say wow, her own just wow me because e no too dey overboard or all those kind, like all of those ones you see around, but her own just dey very natural and accurate. So ex-beauty queen and makeup entrepreneur Dabota Lawson transformation took us by surprise. Dabota welcomed a daughter in 2016, shortly after divorcing her billionaire hubby, Sunny Aku. In 2017, it becomes obvious she was undergoing a major transformation as her butt grew noticeably bigger, and while many attributed it to baby weight gain in 2018, it became very obvious her curve was more than just baby fat. Her waist grew thinner and her butt bigger. Evidence of Brazilian butt lift job. And just in case you feel she has any regrets, she doesn't. She is proudly flaunting her ass for all to see, just like you go dey see am for the picture. For me, I would say she looks good. The job no easy for them, I no know, but I just dey talk. But she looks excellently good. So the next person wey don go under the knife na Caroline Danjuma. Now, this Caroline Danjuma own be say she bin dey slim, gbekem, no belle, no backside too much like that. She just dey like every other lady. Before you know it, gbaf, she don change. Wetin be am? the question now we dey ask. So actress and businesswoman Caroline Danjuma was probably one of the first to go under the knife because she dey sharp. She just wan make nobody notice say she don do am, but we get thief man touch eye, so we dey see well. So we know say this transformation no just be ordinary. The mom of three had a complete makeover shortly before it was revealed she had split from her billionaire hubby, Musa Danjuma. Caroline had liposuction, Brazilian butt lifts, and a boob job. She don do everything. Pere, and this thing really fit am o, if you ask me. But I go say me, I just dey tell una, I just dey gist una the tori. I no encourage anybody to go dey do am. So the next person wey do plastic surgery na Rukky Sandi. You go see her before picture say she just straight, but after you just close eye open, belle don go down, you know, her butt don big, you know, all of those things don dey happen. And when dem do plastic surgery like this, dem go dey flaunt am here and there. Na that time dem go dey change clothes like say na water dem dey drink. Nollywood actress Rukky Sanders' transformation had us wow. She transformed from a slim beauty into a thick and curvy one. She repeatedly had a Brazilian butt lift, liposuction, and a nose job. Also, she did good by first adding some weight to enable her thighs look proportional with her new butt. There is nothing more flaunt pass than having butt implants on tiny thighs, okay? If your backside too big pass your leg, you no go fine now. So now, you know, Rukky come go, you know, she come just increase some fat like that. So the last person wey do this plastic surgery na Toke Makinwa. Toke Makinwa no just wan accept at all. She just talk say she go comot fibroid, all those kind tori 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 thing. But me, I just dey report o, but she looks good. Now, we save Nigerian media personality Toke Makinwa is the latest celebrity to have plastic surgery, though she has not publicly acknowledged it. Her latest photo says it all. You can see it. Besides, she has been sending out subliminal messages about loving her new body. "I love my body," she tweeted recently. She has also been flaunting it, earning her the nickname Nigerian Kim Kardashian. And she also said, "I love my body," again and again. And they say a picture tells a thousand words. So looking at Toke photos, we can be sure of two words: liposuction and Brazilian butt lift. So those are the few numbers of people that I have come up with in this video, okay, for you guys. I'm going to be coming up with more in my next video, so do endeavor to subscribe to my channel, please. Abeg, make una subscribe, thumbs up and share. And na so we see am o, na so we come dey talk am, but they are all beautiful. Bye, guys.